Ngiring titah. Inggih mangkin amun napi kalanturang daging carita tirta amertane punika. Ri sasampune sapunika daging pawecanan Ida Sang Hyang Wisnu ring sakancaning para dewa lan detyane makasami punika sami ngiring. Ring pasisi. Nenten ja punika nyanegang galah malih makasami, ja kalepas punika saking tarikan Hyang Naga Basuki tur maning mamargi ngruruh genah irika ring pasisi. Toyan pasih. Riantuk pakaryane punika kasanegin, mawastu nenten ja wenten malih magenjongan gunung. Toyan segarane sayan-sayan madegdegan. Wenten ampun. Di sasampune suwe kasuwen raris, jeg wenten sane marupa empehang, sane kaksi olih makasami irika ring segarane. Tiosan ring punika taler kaksi ring duur empehane, jeg wenten raris makeleb madaging minyak. Dewa Dewi. Lan Detya. Uningayang titiang sakancaning para dewane. Arauh ring sakancaning para déwi makasami, rumasanga pisan ri kalaning Ida nyingak empehane makeleb antuk daging minyak. Nénten sué sapunika. Inggih, né mangkin lanturang titiang. Durung ja kabaos sué, kawéntenan empehane madaging minyak punika medal. Raris saking telang pasih. Dados tan pasangkan dana raris, jeg wénten kajantenang punika saking tengah segara punika. Saget medal arda candra. Yén sané ja kacingak medal, wantah punika sunaran sané marupa arda candra sané medal. Déwi Sri lan Sri Lakesmi. Disampun punika taler, né mangkin katinutin raris medal makadi Déwi Sri lan Déwi Sri Laksmi. Miwah kuda ucis rauh. Yah, Déwa Ratu Agung boya ja rauh irika kémanten. Taler katuturi antuk medalnyané marupa kuda, ané kabaos kuda kunci serawa. Ngalanturnya Kasturba Mani. Yan sané punika kungkur wantah ja medal, inggih punika sané marupa kasturba. Sané tan ja wénten tios, kabaos Kasturba Mani. Sami sané medal iku. Inggih yén sané medal punika, inggih punika ané marupa empekan lan minyak. Lan Ida Déwi Sri lan Déwi Laksmi taler unce srawa punika. Para déwata kaungsi. Jeg teka nyujur genah para déwatané malinggih, Ida sané kapraptening utawi kaungsi. Para déwa karjeta. Riantuk rumasa sampun ja ngamolihang, yén baosang raris kayun para déwatané majanten kadi kasirating amerta garjita pisan kayun Ida. Para déwata sami. Ya, Déwa Ratu Agung, mabalik katekaning para déwatané, baosang para déwatané, dados ja teka rim-rim panaké, pada engsek, pada punika nénten sida antuk jelék kayuné. Para déwata masurya. Riantuk sakancaning para déwané punika mabayayuhan. Suryaké tan saneg-sanegan, cirin Idané garjita pisan. Wali nguda pasi. Duaning sakaluir pakaryan Idané sané marahat punika sampun prasida mikolihang, sané prasida mupunin daging pakaryan Idané. Ya.